sum lom on kai vi cha nang chat sum prao thvai bongkom da pre put pre thoa nang pre sang sum chumrieb sua da bong bon chon ruom phisa ni ke chea ka sai om pi sam thi sanya sam te phiep ti krong paris dai pi kampuchea cha thngai ni ke chea ka chai kum ve bon to mok dol chum noi muoy tiet ke pek puan nang sithi manu cha neu knong chum noi sithi manu neu knong chum ngo ma sa manh pu yeung ban nie tiet tan nang hai da vai ban chea neu knong damnak kal on ta kal un ta cham bach ob rom sithi amnat dol prachea puroat thngai ni ke nang bon to chai kum ve ការក្លំមើលជាទូទៅអំពីសិទ្ធិមនុស្សក្នុងដំណាក់កាលអន្តរកាលអញ្ចឹងហេតុអីបានជានៅក្នុងដំណាក់កាលអន្តរកាលចាំបាច់មានការក្លំមើលជាទូទៅអំពីសិទ្ធិមនុស្សក្នុងដំណាក់កាលអន្តរកាលហើយនឹងចំនួនមួយទៀតដែលពួកយើងនឹងជជែកការស៊ើបអង្កេតអំពីការបដិងតវ៉ាអំពីសិទ្ធិមនុស្សនិងការប្រកាន់យកនៅវិធានការកែតម្រូវនៅទីណាដែលសំប្រប់នេះគឺជាចំណុចគោដែលចំណុចទាំង3នេះគឺជាចំណុចដែលអ៊ុនតាក់ត្រូវតែរៀបចំអនុវត្តនៅទូទាំងដំណាក់កាលអន្តរកាលអញ្ចឹងពួកយើងនឹងជជែកនៅក្នុងសារមានសិទ្ធិមនុស្សហើយបងប្អូនពួកយើងក៏មានជាវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលគឺថ្ងៃស្អែកគឺវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលជាមួយនឹងបងប្អូននៅកូរ៉េពួកខ្ញុំភ្ជាប់ទៅគាត់តាមរយៈ Zoom ហើយបងប្អូនបងប្អូននៅកូរ៉េគឺគាត់មានការជួបជុំគ្នាដោយផ្ទាល់បងប្អូនដែលចង់ចូលរួមអាចចូលរួមបានគឺផ្ញើសារទំនាក់ទំនងទៅរកពួកគាត់បានណាដើម្បីបានជជែកគ្នាដើម្បីបានតាក់ទងគ្នារាប់អានគ្នាហើយបានមករៀនច្បាប់ជាមួយគ្នានៅក្នុងថ្ងៃស្អែកហើយពួកខ្ញុំបន្តទៅទៀតហ្នឹងគឺនេះសូមឲ្យបងប្អូនបានមើលបន្តិចដើម្បីបានតាក់ទងទៅដែលពួកគាត់នឹងជួបគ្នានៅតំបន់ចង់គីដូនេះគឺជាលេខទូរស័ព្ទទាំង4ខ្សែដែលបងប្អូនអាចតាក់ទងហើយចុះឈ្មោះនិងទំនាក់ទំនងគ្នានៅថ្ងៃស្អែកហើយនេះគឺជាកាលវិភាគមួយទៀតដែលពួកយើងរៀបចំបែបមនុស្សម្ដងនៅខាងខែកំពង់ស្ពឺថ្ងៃ11ចុងថ្ងៃអាទិត្យណា11កុម្ភៈ2024នឹងហើយជាអ្វីដែលពួកយើងធ្វើក្រៅពីវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលក្រៅពីការផ្សាយតាម Facebook បង្រៀនដូចនេះដែរហើយនឹងការបង្រៀនផ្ទាល់ចំណែកឯនៅក្នុងខែ3រៀងរាល់3ខែអាចខែ3ឬក៏ដើមខែ4ព្រោះរៀងរាល់3ខែម្ដងពួកយើងនឹងមានវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលនៅបាត់ដំបងចាស់នឹងមកជួបជុំបងប្អូនជំនួយវិសាបន្ថែមទាក់ទងនឹងកាលវិភាគបងប្អូនអាចចូលរួមនៅវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលណាមួយក៏បានបងឈានរត់ជា The mean you in កិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីត្រូវបានធ្វើជា5ភាសាហើយច្បាប់ដើមនឹងធ្វើតែ2ទេហើយចម្លងចែកទៅឲ្យបណ្ដាហត្ថលេខីនឹងគឺជាចម្លងច្បាប់ដើមដែលមានការបញ្ជាក់ដោយសហប្រធានបារាំងឥណ្ឌូនេស៊ីដើម្បីឲ្យពួកគេកាន់កិច្ចព្រមព្រៀងធ្វើជា5ភាសាពីព្រោះវាជាសន្ធិសញ្ញាអន្តរជាតិដែលមានប្រទេសនៅលើពិភពលោកបានចុះហត្ថលេខាហើយភាសាដែលជាភាសាទាំង5នោះមាន4ជាភាសារបស់មហាអំណាចទាំង5ដែលជាសមាជិកអចិន្ត្រៃយ៍នៃក្រមព្រឹក្សាសន្តិសុខអង្គការសហប្រជាជាតិក្រមព្រឹក្សាសន្តិសុខអង្គការសហប្រជាជាតិគឺជាស្ថាប័នធំមួយដែលទទួលខុសត្រូវចំពោះការបញ្ចប់សង្គ្រាមលោកលើកទី2ធានាមិនឲ្យមានកើតសង្គ្រាមលោកលើកទី3ភាសា4នោះគឺតំណាងឲ្យមហាអំណាច5មានភាសាអង់គ្លេសមួយអង់គ្លេសហ្នឹងគឺចក្រភពអង់គ្លេសនិងសហរដ្ឋអាមេរិកពីរប្រទេសណា
trong phía tăng lên mỗi phạm vi bị bệnh đến khi về xa hay là phía xa chiệt rồi bỏ kế chạm còn phục ông lê đập bế miền miền ông lê England miền Bell miền Scotland hai nước địa long hàng trường hai nước và tây hàm định trong một tỷ phí ní phạm vi tạo lên mỗi phía xa bà đắng đòi đầm nang ở mà hàm lại bà đắng phía xa chấn đầm nang ở mà hàm lại chấn đứng phía xa Rossi đầm nang ở xã hạ phía Xô Viết chẳng ai cả sáng đi thưa buôn phía xa đại đầm nang ở mà hà ở nay ai chân trái chẳng làm đại chia sẻ chất không được xa sẵn để sau ông cả xã hạ bỏ dưới đại chiến nạc mình chia vì phục luôn ngôi chẳng bố này mình chia đọc nguồm thưa dòng kriêm mình chọc dòng kriêm cứ mà hà ở nay chẳng làm này đại bài chấp bó nâng còn toàn viên bởi tế nào mà khăn chương bởi tế mà hà mà chẳng làm này nó lỡ đây và tôi bây giờ là mong thật khăn phong tùy gạo thật khăn, expand thật khăn còn nơi tay mình biết ảnh phụ khăn được mà hàm ảnh chẳng phạm được đi cho bọn thật khăn, ảnh đi thật khăn còn một toàn lưu mà hàm ảnh chẳng phạm được đây chẳng ai cái sáng đi ồ chán lắm vui dịp phạm với xa hai đồng nang ơi mà hàm ảnh chẳng phạm đại chia phía xa xa có lục phía xa ông lê phạm bình phản đây phía xa bà đang phạm mui phía bay này phải đầy phía xa chân ra mui phía bay này phải đầy phía xa rồi si vì làm nào mà lại để bên tầm quan nó mất trả ơn bọn bồn bọn sau phi yên đu nà chân này một bọn ly khiêng xó hay khi nóng nóng biết phía xa khám ai mới tiện chẳng buôn phía xa mà hàm lại đập năng mà hàm lại chả bám hay nóng phía xa khám ai đại phục trong bỏ sai đó ngay bỏ sai phía xa khám ai hai đại phía xa khám ai thả mau ông bí kê dô bỏ tê Campuchia chia tì tăng này ca cho cha bằng chọc sòng kriêm luôn lượt thì bay cùng ai với cả lăng Campuchia chia tì tăng này ca thua sòng kriêm trong khao đại phục kê sở mai tham miên đại bằng chọc trầm nâng tê bằng nơi ta bằng to tiết bà yôn bay bàn khám ai hói nu nu yụt nâng xiêm nâng cho bạn khí hay bà yôn xiêm bằng khí hói xiêm miên sầm quan mất ASEAN Malaysia, Indonesia, Philippines nâng sẵn hạ bố đây chấm này yôn miên cho nạ khu mê nụ chân miên Campuchia Việt Nam láo ní nâng khai đời chia sẵn kriêm khu nông đồng bón tu tè phê đại ASEAN cầm bông chú khí chân vay yôn Sô Viết vay chân chân vay Sô Viết nu sẵn kriêm luôn lực thì bay cả làng bóng hôn lại hình ôn chia sầm phơ lùn bong sập hiệp bong sập vật chuông chẳng ai cái sáng này thưa chị Pram phải xa hai phía xa chẳng ai cái sáng này cứ thưa cái pi tê chia bập đảm mùi cái ba đồng con nơi bà rắn mùi cái ba đồng con nữ ăn đồ là gì bọc ổn hai đấy làm con nơi bà răng đồn gì, rùa bà răng đồn gì chia xã hạ rồi thiên đầy sàn đầy sất Paris nè. Chỉ nhạc, xóm rộp xóm rùa, không ca bằng ca cây phương riêng sàn thể phiếp thì không Paris nè. Là bù bồn sở đơn. Bồn sài niêng sài niêng. Đấy cho Campuchia mấy cái bàn chấm lòng đấy. Thà Pháp hai, thà Campuchia cứ con chết ti gần lãnh. Thì tăng đại kê cho cha đảm bay bằng cát cây vùng riêng Paris hải miên nhạc khá trở lắm rưu có bằng lòng khám ai tha sẵn kriêm là Campuchia chia sẵn kriêm gì vừa nè xong bây đã cả lấy đã cây vùng riêng Paris mình đã nơi sổ khám ai phong bảo vì chia sẵn kriêm là bác khám ai mình còn mình ai cả xa cho bác đau ấm nâng đã nơi phải đi Campuchia tớ qua nạc lấy đã qua nơi tí tăng đã ai cả xa đi thì đã nơi phải ăn đã nơi đồ gì đó bởi vì chỉ sản thị nhà ổn trả chiết bởi vì chỉ chấm lùa sạc con chẳng chụp phô không ai đâu, không ai chạy hơi anh chẳng chẳng phô nó nà còn sạp tạm được đây để mình nốt chuyện bọn cầm chia vì thầy quan đại cái xa này nó đồng con bạp đá ấm nó bạp đá ấm bán đi khám cứ à xa mặt lấy khá này chỉ tất bích xa mặt lấy khá chỉ tất bích mình bên chia cả cổ phi như thế anh hào đã chọn tầm long của dương của phi tránh mốc phi vào sai ông ca xã hạ rồi chi tiết xong bây giờ ông ca xã hạ rồi chi tiết có admin pháp đào này nè
Ông ca giá chiếc từ thua bán, cho bạp chấm lo, hay vô máu, đã xa tục, chấm này ế, cho bạp đau mấy cứ. Scan cho trong vòng sai ông ca xa hạ rồi chi chiếc tài bán hô. Nhà đây từ thua bán cho bạp đau mình đập đi vì ăn đừng đôi được gì. Toàn bảo man, cứ từ thua cho bạp chấm lo, hay tay khỏi cho bạp chấm lo đúng chê. Phục chấm, vô tranh bị vòng sai ông ca xa hạ rồi chi chiếc tạch trong thập phụ dưỡng, cứ vô tranh bị vòng phục mùi đọc trầm trời. Nà bọn xô xa bạn là rạ. Tại vì thay cho bạp chấm lo là trầm trời đúng, cứ thở biến cả phụ viên được có bọt ra, được có đại sở nhà nào mua đây, và tiền bà răng, được có và tiền đồ được gì. Chẳng phụ tiên nước tôi bán cho bạp chấm lo là trầm trời. Hãy buộc chấm, chấm lo cho anh phí vọng sai ông cao xa phở chứ chết, bạn đi thay, chấm lo là trầm trời được khi nha. Kiểm soát với bọn ôn mới nên cứ chia được điểm này ca cho được nông vệ sai được bỏ ông ca và hạ và chi tiết hãy bật tổ một tiết mình sao mình cũng phải ông lý nữa mình cho cái lại cái registration and publication và này thầy cho là cái lại cho chmốt hơi nâng bọc bồn nè cái lại nít hơi bật tổ một tiết đây xa tại lấy cô đại xa được bao nhiêu nè bọn ôn cứ lấy cô đọc phần mùi học bầy chà để cô đọc phần mùi học bấy dương con này cho dương con này sẽ lên đọc phần mùi học bấy nó không và liêm nằm bờ cứ nó không lấy cột nắng đôi dương tinh bọc nơ mà chẳng đây dương thật scan nữa nè và tôi mặc tiết viên nốt chỉ ai cái xa ai dương nè cứ ai cái xa là mình lấy cô đọc phần mùi học bấy để bán cho không website ăn cả dạ với chi tiết khai mùi nằm một bọn phần mùi cao sập bí hay nè cứ chênh thạch bà này ta áp bắt cứ word 1167 đi PDF chẳng phải là bọn ôn chơi tới cứ nâng bàn lô trô nâng nông ai cứ xa tàng pram phía xa ai xa tàng pram phía xa để đuổi nâng trong trong nội đi vì đại dương chơi tới chơi trong trong nội PDF tới vì lột nâng lột bỏ khiêu chết đây chỉ ai cứ xa cách bông bê xa nâng tiếp đi trong Paris pram phía xa cứ phí xác mẹ ông lê bà răng chân nâng gồm xin hay nè bằng phổ kinh tế nè chia sinh nhà chúng con lịch cô chúng con này anh ta cái công việc cứ vó đọc làm mối học bảy chương năng cứ chia đọc biệt này cả chung mơ này anh ta cái công việc sản phẩm tiệt trong Paris năng website ông ca xã chi chiết nếu mình đại cường cứ lưu tin mối anh ca xã này sơ sơ chia pram phía xã mình nên bỏ prai chia pram phía xã thế sơ sơ rồi có thuê chia pram phía xã bạn đã rót để cho hạt lấy khác cứ cho hạt lấy khác mà đón cứ phạm phía xa nó bọn được đuồng bỏ lục vu tròn kỉnh ai cả sán cái thư mà đón phạm phía xa hay hạt lấy khác để bạn hạt lấy khác để bạn cho hạt lấy khác ấy cứ cái cho hạt lấy khác từ lơ phạm phía xa mình bén cho hạt lấy khác lơ phía xa ông lấy hay vô bỏ phải thì nên nên mình cầm sồn nên mình dự ý mình bén cái thư phía xa ông lấy hay vô bỏ phải hay cái cho hạt lấy khá từ lơ tái phía xa ông lê tê cứ cái cho hạt lấy khá lơ phía xa chẳng phạm nâng chẳng phía xa không ai đi phía xe chiếng phía xa nó không quay chặt nà nó cầm sắp đại trong chú nát nâng à xo không ai tu tư để đại dương ai cho khơi nó lơ xe la chả đặc đại mẹ dụ chiếng mà quan trăm cả đó có phía xa nó không ai cả giá ní miền lẹ cả nạ phía xe chiếng phía xa không ai đại sở xe nó cục tì còn lại lơ phía hụt luộc nu phía xa ní cứ trâu bán xa con lúc mà rồi cao sập bay bỏ tết cho tôi xoan ní cứ chỉ rương đỏ chà bỏ thò mà đá phía xa không ai không vạch nào nó khóm rồi không bỏ xa cái đấy cứ không ai cho tôi xoan tại cái xa ní cứ trâu bán xa con lúc à kẹt lấy khá đấy cao ông ca xa hạ bỏ chi tiết muốn đừng cho hạt lấy khá trâu có anh chơi bỏ tết mà rồi cao sập bay bỏ tết là bên nước bay cho bán rồi cao sập bay cứ mà vừa ca bao nhiêu bao mùa hạ sản là bạt ngay đọc phải em khai tổ lá cho năm mà quan phần mua rồi cao sấp đòi xông xông lên pi phía bay nấy bọn ta sẽ mà trực là bạc luôn muốn đừng ai ao kệ lấy khai ca ông ca xa hạ rồi chi tiết cho hạt lấy thả chẳng đi cứ nam hạt thả lấy khai rồi bó à kệ lấy khai ca ông ca xa hạ rồi chi chiết sau mấy bộ tên đại diện bộ tên chấm luôn đọc phẩm bay bộ tên ở bên nút có ban cho hạt lấy khá coi bốc thêm bay bộ tên tiết mà phê mùi bộ tên cho hạt lấy khá đại ruộng biển mà hà mai Americans
cho hạt lên khác không niêm chia sẻ bay và tem đấy bà rắn chả phô bằng lê long hàng chướng chấn và hạ phiêu Soviet Chopon, Osli, India, Canada và tìm một chỗ bạn thông quan Yugoslavia đầm nang mà rơi vào phê bê tế và tìm Malaysia, Indonesia, Philippines, Singapore, Brunei, Yuan, Siem, Lào chẳng ní cư chiếc và tìm chẳng đọc phẩm vấy cái mốc bên Alamon, Poloi, Nhu Hồ Long thay bay bê tế tiết mà phê mươi bê tế cho hạt lấy khác tôi thua score tôi thua vô thay cổ rộp nâng ăn vào trạm và một người đấy bà khơi lo bà mình khơi nhờ, rồi khơi bố sổ phía bạp cả lấy rồi hỏi đây bố kêu mình ảnh cả giả nặng bom ôn trong bán bom ôn khu răn đại bạp thả bom ôn trong bán nụ cư nâng ách rô bản khu răn đại bom ôn chăm chê bà bom ôn tới cho Google rồi giặt ai chào lôi chiết sổ xe ảnh cả giả nâng bỏ học bình Google và giặt dù khóc đô tại bịa môi pi không ảnh cả giả nâng tì đưa chỉ lúc bị ảnh cả đi tranh tớ lộp bịa ai cả phía chia trên tớ lộp bịa rư co sở dây thay bịa phụ kê phụ cây bẩn lắm nè chẳng mặt phụ chôm vô tranh bị vập sai ong ca xa hạ rồi chi chít nó na co bẩn lắm mất bàn bẩn lắm bán đi nè chẳng tầng ông mà phây mùi bà tế khám ai miên buôn phía kì đầm nàng ở Campuchia chẳng mà phây pi bà tế chẳng Campuchia mà phây bay chẳng ong ca xa hạ rồi chi chít chẳng bẩn nàng hạt tầy khay kịch phòng riêng bà rí ni xa rộp tầng môn đằng cao thì miên chậm luôn mà phây bay phía kỳ cứ mà phây pi pro tế mà phây bay chẳng ạ kẹ lấy gà để cao ông ca xa hạ pro thì kiệt cho anh lấy khác đằng ngay đúng cứ đập phẩm buôn pro tế đập phẩm buôn đằng cam bởi chiến á đập phẩm bay chìa bò tế đập phẩm buôn đằng khám ai mà phây chẳng ạ kẹ lấy gà để cao ông ca xa hạ pro thì kiệt khi ai cái ta đang phía xe nữa thì mua sở xe chìa phạm phía xa đại buôn phía xa chia phía xa mà ha mà chẳng phạm ទី2ឯកសារនេះគឺសរសេរជា5ភាសាហើយមានច្បាប់ដើមមានតែ2ក្បាលទេមួយក្បាលនៅបារាំងមួយក្បាលនៅឥណ្ឌូនេស៊ីហើយហេតុដែលតម្កល់នៅបារាំងឥណ្ឌូនេស៊ីពីព្រោះតែប្រទេសទាំងពីរនោះជាសហប្រធានរៀបចំសន្និសីទហើយនរណាចង់រំលាយកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសទៅវាយឲ្យឈ្នះប្រាំងទៅទៅវាយឲ្យឈ្នះមហាអំណាចប្រាំងទៅចង់ដណ្ដើមកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសទៅវាយកំទេចឥណ្ឌូនេស៊ីដែលមានប្រជាជនជិត300លានទៅទៅសាករបងមួយឥណ្ឌូនេស៊ីនោះមើលតែច្បាប់អន្តរជាតិឯងទៅរំលាយបារាំងចូលរំលាយឥណ្ឌូនេស៊ីហើយក៏អត់អលាយដែរពីព្រោះវាគឺជាឯកសារសាធារណៈដែលត្រូវបានតម្កល់នៅប្រទេសនីមួយៗដែលមានចម្លងជាផ្លូវការបានន័យថានៅណាបានសភុនេះបើគ្រាន់តែទៅយកប្រទេសទាំងអស់នោះណាគ្រាន់តែយកកូពីយកទៅប្រើយកទៅប៉ុន្តែអត់ផ្លូវការទេផ្លូវការរដ្ឋតែមានការបញ្ជាក់ពីសហប្រជាជាតិឥណ្ឌូនេស៊ីកម្ពុជាជាប្រទេសទទួលបានឯកសារចម្លងពីច្បាប់ដើមដែរមិនបានយកអាស៊ីន original ដែលមានស្នាមហត្ថលេខាជាទឹកបិចទេហើយចុះហេតុអីបានជាកម្ពុជាទទួលបានតែច្បាប់ចម្លងថាអាសន្ធិសញ្ញានឹងវាជាសន្ធិសញ្ញាអន្តរជាតិគ្រាន់តែកម្ពុជាទីតាំងជាទីកន្លែងនៃការបង្កើតកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសនេះជាមូលដ្ឋាននៃការបង្កើតកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសនេះប៉ុន្តែប្រយោជន៍គឺប្រយោជន៍ពេញផែនដីអញ្ចឹងបើប្រយោជន៍ពេញផែនដីកម្ពុជាក៏ទទួលប្រយោជន៍ពីវាដែរអីប៉ុន្តែក្នុងឯកសារនោះស្ដីអំពីកម្ពុជាច្រើនជាងប្រទេសណាទាំងអស់ត្រូវបងប្អូនមិនខុសទេព្រោះគេយកកម្ពុជាជាមូលដ្ឋាននៃការចរចាដែរហើយវាគេស្ដីពីកម្ពុជាច្រើនជាងគេអាហ្នឹងអត់មានអីខុសទេអ្នកមានយូរអេងអ្នកមានយូរអូនពិធីមង្គលការព្រះរាជការហ្នឹងការខ្ញុំទេតែខ្ញុំអត់មានផ្ទះនៅអ្នកមីងក៏ថាអើយក្មួយអើយមកការផ្ទះមីងមកមីងជាអ្នករៀបចំមិញយ៉ាអញ្ចឹងពេលដែលមីងរៀបផ្ទះមីងលវលចឹងហើយមិនចឹងអីនៅកម្ពុជាជាមូលដ្ឋាននៃការចរចាបញ្ចប់សង្គ្រាមនៅក្នុងតំបន់អាស៊ីអាគ្នេយ៍បើគេយកយួនយកធ្វើកន្លែងចរចាលវលយួនហើយសរសេរយួនកកកឥឡូវហ្នឹងបើគេចរចានៅយកមូលដ្ឋាននៅស្រុកថៃឬក៏ស្រុកម៉ាឡេឬក៏ស្រុកឡាវស្រុកណាមួយហ្នឹងគឺអាប្រទេសហ្នឹងគឺគេសរសេរច្រើនជាងគេឥឡូវឯកសារនេះយកកម្ពុជាជាមូលដ្ឋាននៃការចរចាហើយចាំមិនក៏យកកម្ពុជាជាមូលដ្ឋានចរចាមិនក៏មិនយកយួនទៅដោយសន្តិសុខណា54ដោយកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីស73មិនក៏មិនយកយួនទៅចាំខ្ញុំបញ្យលទៀតទេបញ្យលរងថ្ងៃឲ្យថាមកពីអ្នកឯងមកធ្វើសង្គ្រាមភូមិសាស្ត្រនយោបាយសង្គ្រាមឈ្លានពានសង្គ្រាមឧក្រិដ្ឋកម្មបលៃពូសាឧក្រិដ្ឋកម្មសង្គ្រាមឧក្រិដ្ឋកម្មប្រជារាជជាតិមកពីអ្នកឯងមកកំទេចយើងអ្នកឯងបំផ្លាញពូសាសយើងចង់អស់
chẳng bởi này mình vô dương thôi chứ là anh mua than cho cha thôi mình chọc xong riêng man vì phía than đôi chị ông bó nó vì cặp bông tay chập vẹo vẹo vòn chẳng làm bây ai sai ông bó ban kỳ thờ rô lại mục đồng nò vía sai mình chẳng ấy bọn mai lâu kê ê thlọp tế thlọp thlọp à bọn khom đấy khơi phải tu khơi môn chụp vẹo rồi cả khơi sai sẽ tu chụp vẹo kia à rô mục đấy khăng phết nhưng khăng là bóng vô đây nhọc cho mà tu cho mưa rô mục đoàn tiết rồi ơi hai bồng chân đấy nó bóng chụp vô côn phá vì để đăng tha bóng nó bị chụp vẽ hốt khơi đặt các bạn một bóng nó ôm mặt tầm hương máu ôm bộp nó chụp vẽ đặt khăn là ơi thì khơi sai thần tui sai môn chụp vẽ chân nó kiểu hốt mục đầm nó cái đọt một đoàn môi một đoàn môi tam đầm nào vì mà chân cái đó bóng zoom vụt thi ôn đã đi khi khi đã rủ bắt đầu na cái du bơ lẽ tổ kiệt chào du bê và dắt à chào lui chiết o khi tận mọt ở lạ na sau trên đập này được bong này chẳng nè à chào lui chiết nên cả tại hiện tại dưỡng nó được bò phù từ này cá nè nè chẳng hai đảng bay miền phía xa cơ mai à mau ông pi cầm phù chia cứ chỉ mua thằng này cá đỏ sai mà cái nông miền du này ta miền lao miền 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 Thái, miền Malaysia, Nô Zealand, Philippines, Singapore, đại ta mới có một đạp phía xa bảo phụ kê phong. Mới có một đạp phía xa đó Tây Tiết nữa. Australia, phải dòng lên mấy đi. Canada, phải phía xa bảo đăng ông lên mấy đây. Japan mới có một đạp phong. Hả? Bảo bồn. Ấn Điên mới có một đạp phong. Tha phía, xong mấy phía, xong mấy phía xa nó còn phải chạy cái tên ớt cha đấy nè. Bảo bồn. Chân Campuchia ក្នុង 1000 ឆ្នាំនៅលើពិភពលោកប្រទេសមួយចំនួនរលាហើយមក1000ឆ្នាំចុងក្រោយនេះរួមទាំងចាមផងអត់មានសកលលោកណាមកចុះហត្ថលេខាការពារទេខ្មែរមានបើអ្នកមិនអោបប្រសោបឯកសារនេះទេខ្មែរអត់មធ្យោបាយយកខ្មែរពីយួនមកវិញទេយួនត្រូវតែលេបខ្មែរឲ្យចូលលេបបានមកកណាត់ហើយដោយពោះលេបពោះអញ្ចឹងខ្មែរគឺជានាពោះនាខ្មែរគឺនាអត់ជើង nịa bỏ ra đây nịa miền trường bóng ôn cho năm đó ao tại nịa nam miền trường nịa khmai đi mà nãy tạ sản nhãn chết đi đại dương hai tại nịa nịa khmai rồi ngay và thong tong bay niềng nịa nó cứ nịa nó khmai nó cứ nông ra chả nào bọt ông cô ở đây không ra chả nào bọt phu non ở đây không ra chả nào bọt na cả đâu ao tại nịa khmai ở trường đi tại nịa bỏ ra đây miền trường hãy bóng ôn mưa tam vuốt tam khlong tam là bong vuốt ao để khơi nịa lẹp nịa nịa đại trời ban cái lẹp nâng á cứ khăm ai ơi ai nịa lẹp dương nâng cứ bỏ rê sờ đôn ta khăm ai ban tục prosna ao khăm ai sải pê đai bông bôn mơ tam quan đi mui đi mui mà thác khăm ai lơ mà thác khăm ai cần đau mà thác khăm ai cầu đi à lời chôn phi khuôn tới đó na ra chân áo bót nâng à nịa lẹp nịa nâng nịa nó khẳng cao nó cứ chỉ sắt mà co chỉ sắt pua sầm mất mà cò nó cứ sạt bùa sầm mật đại việt ban mà lép nịa khăm ai pê lép đong na quả đào đôn ta khăm ai chả phơi chia phật na ao dương cất thai dương trời bảo vệ pê đại dương bảo vệ cứ về lép bắt trâu thì về lép ban trầm khluôn à lâu ni bộ dương khăm prang rử hơi bằng sô cung khăm bồ đìa dương rô vị thi ra rử hơi bà ca na chẳng ở khluôn khăm ai ruột chẳng ở luôn nịa nó vừa rồi bọn chôn sổ rỉ à ta prao sang kriêm rư có prao cách bộ riêng xăm tệ phiếp tì krong bà rì à nịa bỏ rê lếp nịa khám ai chô đo các bà hơi không prao prao sá na bẩn tệch vô tao bẩn bái phong mình mến chi chùm nưa thế ná không không chờ lắm chùm nưa bà đẹp ra chia bỏ sân à tôi có dương sài các ba đại bác về đi mình mến chia bè mà hạc sát rư co một trái thông đông tê các ba đại bác về đi cứ bỏ chia bốn hoạt hai đã vây bộ loạt chỉ các ba các đại môn miên cách phong riêng Paris bộ loạt chỉ luôn cái lê tả bộ loạt tê cái sầm lạp bộ loạt chào đồng o cái sầm lạp bộ loạt chào đồng o hai mê đặc nam cư chia mà chạp vào tì đôi chân này mê đặc nam tới vật chế nạ bảo vệ
cứ mê thoát thông thông một rây rây ca nâng nâng phèm hạ sát thì nạ rơ bỏng ra phi bà răng phì duôn xiêm phì chân duôn xiêm bà răng ảm rây căng tại bà sản đi bàn bàn trả hơi cách phương biên bà đi đầm đời ai bố loạt vừa chia mà chả hôm nay bố loạt thông một rây đầm đời ai bố loạt vừa chia mà chả hôm nay được chứ nè bên đi bố loạt mình phân nè thôi cứ dương cứ chỉ các bạn đi mình chẳng phân nè ai bố lương bạn mình chẳng bà bố loạt rơ bảo vệ đi vừa khâu hôm pin cả mình đang làm quạt mình các bạn đang mùi ai bố loạt cứ mình các bạn trả hơn chăm nè bảo vệ đừng mến phẩm bơ các bạn lắm cứ đầm nàng ai phẩm bơ đi bảo vệ bạn này thả các bạn trả hơn mình chẳng nè để ai rơ luôn ở luôn cho những pin cả kiếp sống quạt bò đây cứ bố loạt hay cho rơ đào được biểm nào bong xe và nào nịa miên cơ ba pram miên cơ ba pram pơl miên cơ ba pram buôn hay tờ mơ cổ plơi trọ chô tì công rung bình bò bò na đại miên phânê chùi xe thu lọp tổng kết ao tà chô tì công rung bình tăng tà miên ở rụp tầm nạ nịa nâu mục chô tì công rung bình khá nê rồi xa nà đồn tà tốc ở dương xài à lâu dương xài đòi đâm thả các ba nịa ấy lâu ni cứ chìa bò rọt bà bò rọt kẻ rơ cứ rửa ruột ca đá các bạn điện nó cứ chia một tay mì đằng ngoài rơ mình ruồi nào nâng à lâu đào phê đại cái phong riêng phải đi chỗ mau cái phong riêng bằng chuyện hả rồi chia pu rắc cứ chia một cha chua cái việt nam nó vô bài chuyện mình chẳng pu rắc gì nào rơ rơ đào việt nam rơ đào cái phong riêng phải đi thưa sang kriem buôn đòi làm căn tại thưa căn tại luôn đầy thưa sang kriem sai sắp làm trong khối làm hà sắp đòi làm cao sắp để mua yuan căn đại lược tòa bài duôn duôn căn đại châu tràn miền trăm thế duôn châu đồng bông tha bài bà răng vô mau khnia bà hai chiếc tung bờ bảy mờ nê quay châu bài mày căng châu mau khnia bà hai chiếc mà sàn chiêng nó tờ pê chất buôn duôn tha mà quay chân cứ duôn châu mau chiêng bài sàn chia còn thọp ca đá tha mà đánh việt công duôn tiêu kỳ châu thèm tha mà quay việt công cứ duôn hà nội duôn tiêu kỳ châu chỉ môi đang ạ kèng chui lục luôn nó vào một trạng tạ cứ yuan tiểu kỳ yuan sao đây yuan thằng bông chôn nó tập về bài ác giang chênh yuan khang trương tha chênh yuan khang bông tha chênh tay ớt chênh đi vào phát cao rồi bỏ bay trăm rồi bay khai và phải ngay khi yuan ớt chênh đấy nó tập về yuan tha bay chân pi mà phải phải ăn sâu chân bay yuan tham pi sai nhẹ chiêng một tiết ở khúc chiêng bay sai quay chân ở tiết đi vào phát quay tại đập buôn ngay mà phải bị ăn sâu chết sầm bấy phần mẹ cả chết sầm buồn cứ còn toàn duôn cao thuê mua chỉ bảy tham ở ngoài chân cầm tay chân tranh bị cảm của chia hay hai đây ban chỉ duôn rồi sao bằng chân mà lấy bom ổn trong này dây đường đúc bom ổn mưa thải nì không ai còn bông men bị bắt thôn ngô đường nàng ơi ai lấy nì bom ổn mơ nè duôn hai đường chân cầm bông hai để vô bài hai vô thia hai xây cái đường hệ ai nhưng mà thôi không ai nơi giờ mai chân phật nơi phê để chân co sang mùa than vô thia ở không ai có hòm nơi ai sọc rồi liệp yê khai cầm bông năng nơi chết cả lại bọn thu đông nó à lấy bởi liên như thó nào đang lại đi bọn ôn chân bị phụng bênh mau hùa đi luôn khai cầm bông năng khơi miên điên thưa có ôm rụp sầm nạn điên thưa có ôm bọn ôn bắt chuyện đây khang cao niên vừa có mở mao bị vô sát bóng ôn mà đo tôi mục niên vừa có bóng ôn bắt làm đây miền phơi bê tông mùi xua ghế đâu khứa nhau phải liên nhận họ duôn ban đăng tham bảo chân co sang mù than vô thiên đâu sọc mẹ ban chân tham bảo co sang mù than vô thiên đang ơi mai có hôm thế nè mình mến co sang thuê khu này nè chất xâm phơi hỏi chất xâm phơi lưng anh đại duôn lưu tọa bảo vầy vân tay ở toàn vầy phơi trung trí thông nè quay rụng khăn rồi hốt nào dốc lấy thá Campuchia bà chia thập tay cầm phung tay nó xúc chứ mùi nắng chẳng ơi bà bốn à tờ nào đó bà bốn à vậy thì không trọng bà chạy nơi bê là dương đi dây âm phí buôn này cả chùa chết mình tập hùng cứ ca đại phụ dương chạp đào này dây âm phí rồi biếp đại dương dư lập bà bà chết ở chỗ ba bê là chân có sang bù thanh chùa chết thả ơi không ai có hôm có phần tay duôn dọc lại thá chân cầm phong co sang mù than vô thiên dọc mai
đôi chân này vuông thời lược cho mà vay tôi bây giờ không ai cho một cây cầu một cây bạn đấy vì pro chân bất chi mà cò sang một thằng nhiều thì men tôi bây giờ ao gì đứa cò vô của anh bàn tay bàn cò sang một thằng nhiều thì đi chỉ cả phết tí bấm hot chặt bay vuông chập đảo bay trung thì thông tay mà long hai đây ớt vì pro penu chân bàn phơi phải để bảo đồ giả cảm chọn sao group này nam chân sầm phơi mai sẽ tung bàn nha này cả phơi phải để bảo đồ giả cảm hơi ai lấy từ đi cái bảo chân hiện đặt phơi phải để bọn sân khách bị hụt lục chân khai đời chiêm hà mai sân khách thì mui là lơ bị hụt lục ai lấy ní chân bàn chlong phật chụp vào nơi còn toa bia mà đánh máu cứ chân lên chụp vào nơi môn covid môn tsunami cứ toa bị chân hỏi chụp vào sầm tôi toa bia mà đánh càng hỏi chụp vào mà hà mai thằng kháng sân khách ai lấy ní toa bia mà đánh hỏi cứ chân chấp bờ không được dạ phê phải làm tiền chân lao từ đó mà hà mai kháng sân khách thì mui lơ mà đánh càng nu yuan ra cắt chia thọ chiêm ngoạm khá nè hai đây bên chân thử các mày mà lên hai đây bên chân thử các mày mà lên chân thử các mày vì pru hai phò chân tại hai phò bay đi dương ai mưa khơi chẳng ở cái gì cất tay chạy nhau mùi đồng bay bồng bay cầm lăng yuan cầm ao yuan cầu cầm ảo gì ở cái ban bảo yuan cầu cầm ảo gì ở cái ban nơi khẳng lời chân cứ rô si chân nâng rô si chia sạch đầu được kia mình men chỉ bất đồng cái tê nơi khang lách chân cứ ẩn đi cầm bông chu kia rương đồng hệ mà lay rương đồng đại đỏ ngay nơi khang cao chân cứ tài văn cứ cầu đây khang bông hay đừng chụp phun đại chia tầm quan nó mất rồi bỏ ảm địch miên mùa than dù thi ảm địch nơi chụp phun nơi cầu đây khang bông trong bờ khang bông đi tiệt yuan cứ chỉ đặt đầu ra tiệt chân chân rồi con chia khai chia bên đây đọc sao nhờ lời bị hụt lốp chân bàn đằng khá khơi đại luôn rua cứ ả à dẹt nè vay tờ lơ chỉ mua đồ xi tăng trung vay tờ kháng lách chỉ mua ăn đia tăng trung tại vay chỉ mua kháng cá chỉ mua chụp quân chỉ mua chạy văn chỉ mua cầu đây kháng bông mấy ảm đây căng kháng khối kháng hai dẹt cứ tăng trung nơi kháng khóm nơi bảo ông đôi chân này chân mình ai phải lên Campuchia sọc chất thưa vang sẽ ở sẽ khmai là bây giờ chất phù hợp khmai ở phù hợp khmai ở chân châu sốc ai lấy chân không phân áp vọt khmai vì pru mù là than cứ này ca cầm tích ẩm nạt yuan cầm ai đi bà chân cầm tích yuan không ai hạ đôi chị o nè chẳng không ai cao chẳng không ai cả nào tại o đi o trở sau thôi o trở sau thôi cứ o trở sau thôi không ai na đại dương thả chân mà chui không ai nhẹ o trở sau tê hai đây vì pro yuan nâng cắt các bạn không ai chào thiệt pro bà chân ai chơi đường bị bàn yuan sọc chất lập vì pro yuan có mình hại paul sờ điên cái này chẳng đây tha bờ cá na anh mình ban không ai anh đang mình mẹ thì paul phải nhà việc này đi hay bờ anh mình mẹ thì paul phải nhà việc này chân đang kiếm sẵn còn anh gặp phật hơi chẳng pin đi thời bờ trang cái đi hay cho không ai thời không ai thời đã xa chia cắt đang hơi đầy dương thời đã xa chia cắt hay cho dù ai đã xa chia cắt cứ cạnh phổ biến paris tiêu đã xa chia cắt không ai ban việc không một số bài em xin chuyển đường đi ở hơi miền là cái phổ biến paris đi yuan chẳng bàn khmai chân chẳng bàn khmai đám bay kia thì phô lôi kia tại khmai đã xa việc rồi đôi chân này nó nà phá có à lý này yuan chẳng phá dương ạp việc rồi yuan chẳng phá cứ dương phá ở phía hộp lục chân chẳng phá ở phía hộp lục tại bởi khmai hiện tập phương chân ủ tiêu ra các bạn mà xin tập phương chân thâm cả đoàn bay đoàn phía tập phương chân thâm cho ai khai cho gồm cứ yuan khmai thở cắt có bà phật sắp tăng o một trái mê đọc non khmai đừng thở bàn cho cháu thay chỉ buộc bọt kia cháu thế thì mình làm sao sầm lắp cái niệm bình vật tì tầm bông kê cứ kia sầm lắp mê đọc ra một trái dương môn bù rốt về thì nha năng thở ơi không ai đây bù dương chỉ bù rốt về thì nha dù hơi dương một to về thì nha tiệt con tay các bạn mà xin dương đừng sầm lắp kia mình chụp một số tê đôi năm chân sập chân phải ăn chân phải ăn chân muốn chân muốn bay chân muốn chân cắt các bạn như thế bình thường bù rốt đang ở về thì nha hồ chắc anh con tay mê đọc ra cứ sầm lắp kia mình chụp tê thế đấy nên chỉ hai phao thì mua để chân thở vô các mẹ bán hay yuan tha bởi anh vô chất ai vô mày anh mà tôi hãy luôn tí anh sầm lạp ai chào con đai sầm lạp nơi na khi ở sầm lạp nơi phùng đai chân yuan đi cứ mà sầm lạp nơi phùng đai nơi không tật đầy cái mày đại vô tật đầy cái mày cứ chia phùng đai nè hai đây ban chia hai đây ban chia cái mày hai đây ban chia chân trong màn cái mày vì phù hai phao thì pi bảo bồn cái ông pi hai phao nơi vô bay không làm ban chân cứ mơ tờ lơ hai phao vô thi Campuchia cứ chỉ chặt nơi Á Việt này chặt đồng bằng ti pro chung
tùm ngôn còn đa nơi đồng bọn ạ việc này bà chân bàn khả mẹ cứ bôl này ca thua dòng kìa bà chân nâng mẹ ở chì bôl bì bùa chân cho Campuchia cho chì tí tăng cho chì mùi nâng tí tăng bùa thang cho chìa chân đại cầm bông thua nó có tổ bạn ấy mất nơi các bài dùa nơi các bài Philippines nữa nọ chẳng bôl lúc bà châu kìa khả mẹ tại chân ai đã chìa bôl cho chìa bán lương ông tay mập cứ radar nó bao chân quạt chung vinh à gì à cái này nè cứ Campuchia miền radar bị xe đã radar nơi dọc mẹ ai đăng tha còn tuộc àm đấy còn tuộc duôn còn tuộc sầm quan ở mất rồi bao hàm đấy trả lại nơi cái nạc cứ chân ai đăng được ó đôi chân này chân chọn bàn Campuchia bị bùa với chỉ ti tăng này cả đã còn tuộc đó bị xe còn tuộc trường tất còn tuộc trường cô còn tuộc trường cả nghe trả lại bằng phật trong tập ai duôn trên điện phật chân ở trăm bạch tàu lực vì chừng ai vào đây chân tí tăng phun ra này chân ai do biết từ lời duôn do biết từ lời ảm địch vì pro duôn cầm phong tay sa hạ ca cho mà mình thôi năm chất tầm bay duôn sa hạ ca cho mới số viết bài chân năm pi pon pi pon đọc pi pon mà phây pi pon phây buồn pi pon tam thập duôn chặt đầy cho mà mình chân duôn cả bạn đang đây tháp bởi chân hiên tay có tăng mua than vô thiên được dọc này bán ai đã mua than vô thiên dọc này bán duôn nâng cua sạch luôn hai đây không ai cao nâng cẩm ra không ai cao cẩm ra khơi duôn còn đa đại chi ở đất tràm đại chi ở đất tràm miên chân chia đam phải tay luôn nơi thì nu rập sập rập hết luôn chàng mong tại nhà phong nâng cẩm ra đôi chân duôn phải na duôn mình ăn nhạt ở chân đã mua than vô thiên dọc mày bán thế chân duôn thời đã cầm tích mua than vô thiên chân ở dọc mày mình mến tới cầm tích nữ bề càng thế cứ cầm tích nữ phụng phinh mến tới xâm lạp nữ bề càng thế cứ xâm lạp nữ phụng phinh đôi chân này không ai nà để o nâng chân nhẹ bởi giác luôn đi cứ chia sòng kriêm phu mô sang này vô bái để đắc tờ vô nó rô sòng kriêm rồi chạy để bộ mà hạ mạc khang vô thiên đi cứ vô tập đầy khmai thua chỉ ti tăng chùm luôn hai khmai cao nâng trời ban chặt thì hiên vô mà thua sòng kriêm kê xâm lạp khmai cao mà tỏ tiệt cứ chặt thì hiên mà thua sòng kriêm khmai cao rong chăm thua sòng kriêm tư cứ mà sạp nở đây khmai cả đá tiệt khmai cả đá nâng trời ban chặt thì hiên phía kì bạc co kho cô khô ngô kê nâng phỏ mô kiên cô bằng cát còn tuập băng cái đi công dưới thả đất cả mình ai chặt lăng bây giờ sao phu mi ro ngay công phung tại kênh tuập băng cái đi là lại đi chặt thì hiên làm bay cho băng đi khang phu cà ren khang phu chân chị đam phi thạch nâng phu phu mi môi chụp luôn đại ca pia đã xây ong san rồi chi cầm phong tay phẩm mô con toàn băng đi rồi ngay ôi cái cầm phong băng đi rồi ngay Palestine Israel cầm phong băng đi Afghanistan Syria Syria Iraq sắp tại miền bắc giao thay men ban đi thang cao trăm chặt phiền muốn cao thay lời cao mình cao tê công cho làm sao sao mai na có miền sông kiếm đây tại không ai ai bằng chấp cùng ao miên đi cả lần cách vùng biên phải đi tiệt miên là cách vùng biên phải đi tiệt đại ai bằng chia sòng kim vô thiên rồi tập đầy ngoài ban mà nhưng cứ bằng chia sòng kim rồi chia mình ao bò đi prau này vô bài ngoài à lên nick cứ mình ao cao sòng kim vô thiên mình ao bò đi prau lúc ta tại Campuchia mình cho cách vùng biên lưu co sản thị sinh nhát chẳng lai na đại chặn tân đường vô thiên cái đấy ai cái gian đi biểu bị sai na vì giờ xe chìa phì phì cho bạp tục chìa cho bạp đa âm tại thua ở khám ai biết ở cả rùa riêng mình chỉ vật cái lưu thì bày hai đây bạn chỉ chân trong bàn khám ai mà lê bỏ bồn chân trong bàn khám ai mình mến tục tôi tại rương để vô bái rương vô thiệt đi cứ chân trời cái đau cái đạp mà nô cùng với chia nơi khăn ông đọc bàn à dẹc nên đi ở tới chia cùng mình đi chân chẳng o Campuchia miên quá chậm lại khmau ก็ mần khmau so ก็ mần so hau tha prophet dai yo khmau nung so bok chou khnie Campuchia rot ngai min rot thom rin prachea rot dai tae Campuchia aich au to ro komuni ban ba ka na Campuchia tae che prateh komuni nu Campuchia ronop chan ba Campuchia ronop chan chan chnea amerikang khnung tamban asia khnie ni anakot chan nung prakuot chnea asia chnea amerikang nchang min tae chap khmae te mần men đôi Amerikang chặt tập tế khăng đi, ở chặt tế thích sỏi, tế nát sỏi chặt đi, Amerikang chặt tập tế nát khăng, đôi chỉ chặt Philippines, đôi chỉ chặt Yun,
Americang ở chạm cái máy thì Americang mưa đồng máy là hôn chẳng bảo pra cái máy pra mà dạng phê đôi chăm chân tập chân bay chẳng bảo năng ai của họ cháu lời bảo pra Philippines kiếm tất cả là Philippines trong cái Americang nó Americang không trong hòa tất cả Joe Biden nữa Americang mưa đồng cái máy pro cái máy chỉ biết tiêu thôi chia chuẩn tệ pro si chỉ mua ở chân anh thế bất tiếc sao anh chẳng Americang rồi si chỉ mua ở chân anh thế chẳng nhiều bài ca bỏ thế ở bên thì bớt đấy tập trung chỉ mua kia năng còn đặt tao đó đang là xong rồi chỉ mua kia năng ở đây Yun đấy ở đây Philippines đấy ở đây Indonesia đấy cái máy tao na xong chỉ mua kia năng Americang ở chỗ chặt vừa càng nghe chỉ mua bất tiếc na đại đa là xong rồi kia chẳng thế đa là xong trai ở đặt tao đó xong từ bất tiếc na xong trai là hốt rồi anh coi che van che van che là hốt American ở Rossi chỉ mua một đôi tồn tại đi. Thì không mấy nạn tha đấy nè. Chả rắc American tăng bị đau mau. Tăng bị dòng kiếm lỗ lực chỉ mua mấy. Mẹ American tâm thua chả rắc chẳng đi. Hay là tha ba cái máy tăng bị cái bay là hồi đó lấy đá cho xong chụp nuôi bị kê tê. Tao với nà cái đau tao bà răng có xong chụp nuôi bị bà răng. Tao American có xong chụp nuôi bị American. Tao chân có xong chụp nuôi bị chân. Ở cái Rossi luôn ấy rồi có cực thạc luôn ấy được tao bị. Phần này xong kê chẳng American ở chỗ chất chả năng chất chả chân bình chma chma cái đó chma xò đó chma kê si ai học nhanh phần này ai chẳng của đó bán phải vài thiệt chân chưa chất tổng thả Campuchia cứ chết snow nè diễn để ai thua ai anh ác cứ đọc đáp ở mai sẽ được gạch bàn cứ chẳng đi không ai ác miên phải giàu bố bảo chân cho tật đầy không ai thua chia đồng bọn thầy được gạch bị xe hơi nu không ai đừng đi chậm ra khăng mệt đen bị vua chân đừng co sang sẽ được cái cục lại phơ lơ rất lương phơ lơ tắc phơ cục lơ cả điệp trăm sáu mươi điệp trăm ai ơi cứ chân đừng mà áp vượt không ai và đi không ai mui mình ban mà khai chân mui đi khai chân khai khla miên phải chia chân luôn nơi chất bay rồi liền khai khla luôn nơi phải chia chân pi rồi liền khai là bao chân không ai ta thầm một mùi đạp liền còn tại phụ kê ai lơi ta mà nhẹ ta mà dân mà dên mà ấy mà dên không mà khai mà quan buôn đôi liên nó không ai chạy mà off dùm à vọt không ai nữa có phần tài nhưng mà khơi tài chân à vọt không ai lo ai chẳng duôn thà à bà anh à vọt không ai anh ngày khôi tới đừng thổi không ai khăn bởi khai khăn khai khôn bạch luôn hay nâng duôn còn đa bạch luôn anh đừng ngọt đôi chân anh thầm lạc mai chào thiệt rương đi là vấn năng ai, xong mấy tài rương sẽ được cách năng bằng ổn, chẳng rương để vô bài chẳng rương vô thi chẳng rương sẽ được cách đi, chẳng rương sẽ cách có duôn mình chốc đây, men duôn ca sao thế, duôn có thở ca piếp rồi do bác luôn không bọn à việc nấy, còn đây duôn thở ca piếp luôn này đây, ôi chẳng không ai thở thưa mày chứ, không ai prang ruột luôn anh, tam cái vùng biên Paris, à phải quát chết đời pra cái vùng biên Paris, chẳng duôn đừng chân lên men lệ tạm mấy bẩm phiền không ai. Phát cái công riêng Paris chân nâng dùn American tiềm lên bên lại công riêng khám ai. Nhưng áp vọt đòi hào chân mà áp vọt bằng tay tam cái công riêng Paris. Nhưng áp vọt hào American hào bà răng hào tiềm hào dùn mà áp vọt tam cái công riêng Paris. Bảo dương hào phụ kê châu sọc mai mà áp vọt khám ai tam cái công riêng Paris. Dùn khám ai nào cả dục lại thá anh. Để ra cho chân anh mà Rosie dục khám ai. Hay là lâu ní cứ lấy nạc còn bọn chân lấy nạc còn bọn chân. Hay khôi thơ anh Rosie dục mai mà bán. Hỏi anh nâng bấm bay về đây không ai đứng ngoan anh nâng bấm bay ở ngoài cầu đứng ngoan tiền đi cứ xong mà đá thế chú bây giờ không ai khổ luôn nơi tay bị ba về thì nia vô thôi ba một chỗ còn nơi để vô thắng cuộc không ai khổ mà lại đứng luôn nơi xuống lắm thế này được chưa này chúng tôi bấm nâng được cho vừa là mua hai ở bóng ôn đăng mời nhà mà đây thả anh ra cái phương biên Paris đi về miền xã tầm khăn miền tên tụp cắt chàng vô thiết chàng này vô bài chàng sẽ cách bò đi để mình bấm nón bấm lại dương ai cả sáng đi khăn nè cứ không biết ai cả sáng nè đại phía xe chàng ai cả sáng đang tiết rồi này vô à so vô đặc ca phía chết cả đây bóng ôn biên đầy sai chẳng ca mình chàng sẩm bay mình ai cho nạ thuộc hay ọt mình phòng đây ọt mình phòng chàng ai cả sáng chắc bạp là mấy ca phía nè máu mùi nát đây và sao chàng chắc bạp nâng bàn và sao được ọt bóng ôn bảo nhẹ trong đâng thả ai cả xa đi vượt lăng con á nhẹ nhẹ thắng ai cả xa nâng chỗ số này dễ đầm mọt à lâu nhẹ công tha trang mạch tàu trời đặng lôi mà lan
hay chi bị giá phơi chờ mưa lôi mà lan hay đừng chi bị giá khô cho bạn tao mùi nát đây đại đại của nạn đòi chỉ vật xa đấy trong xa đấy bỏ bồn để không muốn tham bóng ôn à khó thế nè đại an an phải bắp ọt bàn cá nó xài rồi mơ mơ à lâu anh chê dường như bị khuôn bệt buôn bệt p để chạm vạ sang covid kỳ tha p để chạm vạ sang covid cùng phật xà bảo oh, luộc lăng luộc từ chạm nam covid hai phật xà đó qua à buôn bệt đồng chạm anh nói chạm gì ta chạm bệt nhà anh tập ta nhà anh chạm nam covid hay nhà anh cùng phật xà đã đâu được khá xa rồi mờ mờ và trang cho bạn mờ mờ vẫn đang ha bảo bảo vẫn đang một đường tư vì chụp riêng bảo bọt tôi phía trong ơi chạy chụp riêng mùi ná vì mùi nào của bạn đây ban tội xong đi chế đâu bao bốn đăng thạch đăng sau mà ông thích phần đại chọn là bóng bồn thẩm rạ vì thẩm lấy không thích một đường dương chỗ đó phần nát cho mình dây mà phần nữa cứ kịch bồn biên bà đi tầng ở thế nè và nó ra chọn lương thực chất ở bóng bồn nó đất đẻ rừng ngoan cùng ôi trục chiệt mệt tập hôn cháu xong đạp trầm riêng đại miền trầm non trường thá mình đã khó mọi cảm thấy bóng bồn tầng này thì là hơi bóng ổn miền miền kỳ khó mà bóng ổn cảm ơn tịnh nhá nhưng tôi gặp quạt đây sân nè chương dương ai đã prăng chùm nè to tul phải prao cái bông phiên Paris ní sạc con lục đại kê chỉ nè sạc con lục đôi chỉ Chủ Pôn đôi chỉ Australia Canada Alamong Bà Răng đại kê chỉ nè khám mà chú bạp nút phụ kê cung nâng chê khám hà yên bị thật chê khám hà yên phụ kê cung nâng đa mở rô khám hà vĩnh có phần đây về ban phải giao cho bó bó rồi nâng phụ dương không răng chùm nuôi nhờ cái phương viên bà đi ăn vọt ní cứ ban phải giao chiêm với xe đo xiêm đo sẵn hạ bồ rây đo lần đồ tí đây ở trong ở miền sẵn khiêm không nằm bọt dùn có một trang đấy dùn có một trang ban sẵn khiêm không nằm bọt đấy phụ khuôn có phụng ạ phía hoạt có phần đây bảo chân châu mà hay khuôn trời trẻ thua sẵn khiêm hai dùn mà thua sẵn khiêm nó phụng đàn dùn chân nê cứ vô tật đầy khmai thôi chỉ phụng đàn thua sẵn khiêm chân có một ban thua sẵn khiêm nó phụng đàn chân dùn đây cứ chân vô tật đầy khmai thua sẵn khiêm Amerikan chua dùn xã hạ phiên Xô Viết vì môn ở lâu rô si a chùi trần chạm ở cho bạn á bà mới căng căn chương dùn hai rô si khai đây chỉ trời sạch trời đổ bảo dùn ban rùa tu bay chỉ dùn communist rô si hai nâng trần miên sẵn tan chỉ communist là mùi còn đây communist bộ kê đi không nên á mùi communist mạ lê tin mùi communist mai tông mùi communist ẩn đủ trần đổ bảo dùn vô khó khí nia đôi chạc khmai bê lọ bạc rõ trời ơi dương chỉ không ai mê lọ mẹ gọi được niềm chân hay không ai chạy chú kia thế chè nít không ai chiêm cho đồng môi phòng nu tùm loan tại dương rồi si hay nâng chân bia chỉ bùi sạc không nhiêu về rất tay mà trời thì tê đôi chứ này bị trời ca tay phải cho chơi riêng đến luôn bia chỉ rương phòng mà đa này thò mà chiết mà nó sạc là lợp hụt lục chân dương chỉ không ai thở ca bia luôn nè thử phía à đâu dương mà to từ mục tiệt muốn mà to từ mục chúng tôi bong ôn mà mưa phó tăng này chúng không được dễ mà phước ní nè xong ai bong ổn sau phía an miệt ra tam pi ai bong ổn sắp đại bằng chuyện hả ai cái sao ní vừa chia phạm hiểu giá hay miên tại pi chấp đồng con nơi on nơi bà đang đồng đồ gì hay chấm loan chấp đam ao tới đợt tê đợt tây đợt tây tiệt nóng bốn chương sắp miệt ra tam sau phi mơ mơ cùng rô hay được ai bong ổn mơ ai cái sao đồng phong chương này cái gì à ai cái sao cái trộm tiền đây thì đầm nát cài nhiều bãi rộm bụi này chúng tôi cầm của chía mà phải bày tổ làm một con rầm buồn rối cao sập mùi nhưng anh nơi miệt tra sam sập pí đã sạt nơi tùng po mùi rối bay sập rầm buồn ông bồn anh bảo quán á nhỉ về đây mưa tùng po mưa nơi hàng làm đầy này anh ta cái trộm tiền đã sạt nơi nông cách prom priang stay phi đâm nát tan yo bài rôm mới nên chúng cam phu chia miệt ra thì sam tập pi chụp đá này cách prom priang nít đại áp thợ bọt phu chia phía xa chân ông lê bà rắn khmái nâng rô xí
miền đầm lầy đôi khi nâng trơ đầm còn rẻ xa túc chia muối rọt thà phỉ bá xa chia ra nặng rọt bà rằng nâng rọt thà phỉ bá xa chia ra nặng rọt ẩn đô nê dí đai nâng nhớ nơ chụp bắp chùm lòng trâm trớ tam chụp bắp đám từ chún rọt thà phỉ bá nây rọt xinh xinh tiệt đại ban tổ chúa nơ nông xâm tổ đại ban chô rúm nơ nông xoắn ý tật phá rí đây thì Campuchia xin xâm an lăng bênh tịch nhưng ẩm lông áp tập bọt mà đoàn tiết mê tra tì xan tập bì chụp bắp đám nây cách bồm bình nế đại áp tập bọt phơ chia phía xa chân ông lê bà rắn khmái nâng rú xí miên đầm lấy đôi khi nâng trơ đầm có tốt nâng trơ đầm có sẽ xa tốt chứ mùi rọt thạp thì bá xa thiên là nạ rọt bà rằng nâng rọt thạp thì bá xa thiên là nạ rọt ẩn đô nê dí đây là nâng nhá nâng chụp bạp chùm lòng trầm trớ tam chụp bạp đớm tôi chún rọt thạp thì bá nây rọt xinh xinh tiệt đại bàn chô rùm nâng nông sản xuất thì trong Paris đây thì Campuchia phát tập phú bên xa mặt tất cảnh đội miền rì niềm khẳng kháu đại bàn từ tua sật trầm trừ hỡi nút bàn cho hạt thua nơi thì trong Paris ngay tìm một phải bay tổ la một con rộng buôn rộ chứ nam một con rộng rồi cao sập mùi xâm rạp xam hạt tài lý khác cứ an nơi tầm phố phí rồi cao sập rộng buôn chẳng nhưng còn lại bao tầm phố phí rồi cao sập rộng buôn nơi bóng ôn bàn khởi này cứ chia tầm phố phí rồi cao sập rộng buôn nữa nè đại mình xam hạt trả lý khác bóng buôn chẳng khi mang bằng hai chìa khóa tăng thay cái thuê chìa pram phía xa chụp đào mình phí chụp chấp chấm long trầm trư đại miên mình chạy đòi ông cả đòi đòi giả protein bà đang đồ gì tại ao bên đây là tây ruộng chẳng cam phải chia phong ni mùi protein bắt ngày nắng á thì pi hai là vây miên phía xa không ai đây hai là vây miên pram phía xa có không ban phải nhiều lẽ mình làm bắt đôi sập đó còn đây ban phải nhiều à hai đây ban pram phía xa hai là vây miên phía xa không ai rồi bằng bốn một trăm hộ hai đại vây vô ti tăng không ai cứ chia ti tăng mua là tha bần thoa bốc trong bần vô là ắt chiến nâng cứ tròn thả hai đại chân vuôn khi có bần vô làm pi cả ta bay giang đại chân mà ai bao bong mày bán hay khi cả ta bay giang nâng vuôn còn miếng đặt xe ba mùi tới tầm ruồi đi bẹp trầm bong bồn trầm bập bận ngay tầm ruồi đi đặt xe ba mình chụp đi rồi bong bồn á chụp thì ai để cho còn đây thằng ấy nâng bàn mì điên mua chúng luôn đại bóng ôn đại mà đại sạp đại nè bóng ôn